အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့ဗီဒီယိုလေးကတော့ mid-range ဈေးကွက်ထဲမှာ9သိန်းနဲ့ Dual Cat Display ကိုအသုံးပြုနိုင်မယ် iTel S23 Plus လေးကို unboxing လုပ်ပြီးအတူတူကြည့်မှာဖြစ်ပါတယ် iTel S23 Plus ပါ AMOLED Dual Cat Display ကိုအသုံးပြုပေးထားပြီး RAM 8256ကို9သိန်းဝန်းကျင်နဲ့ဝယ်ယူရရှိနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘူးမှာလည်းဒီမှာပါတဲ့ specification တွေနောက်ကျောဘက်မှာကျွန်တော်ရေးပေးထားတာတွေ့ရပါတယ်Type C ဂျို original earphone matte finish လုပ်ပေးထားတဲ့ plastic cover လေးပါမယ်။အားသိန်းကောင်းတော့ပါဝင်လာခြင်းမရှိဘူးပေါ့နော်။18 watt ခေါင်းကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘူးထဲမှာတော့မတွေ့ဘူး။ပါတဲ့ specification တွေကိုကျွန်တော်ဒီမှာအသေးသေးရေးပေးထားတယ်။ 6.7H S3E နော် AMOLED cat display ကိုသုံးရမယ်။ in display fingerprint ပါမယ်။ RAM က8256 selfie က32 megapixel main camera 50 megapixel battery 5000 mAh ပေါ့။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဖွင့်ကြည့်အောင်ပါ။ Yeah Oh,လာတယ် S23 Plus ရဲ့ back cover design အသားနာပါကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့နေကြဒါကုမ္ပဏီကနေဝင်လာတဲ့ဖုန်းတွေထဲမှာ Dual Cat Display ကို9သိန်းနဲ့ဝယ်လို့ရတယ်ဟေးဆိုတာတကယ်တော့ဖြစ်လာပြီပေါ့နော်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်8သိန်းဒါမှမဟုတ်10သိန်းဝန်းကျင်မှာ Cat Display တွေရနေတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာ9သိန်းနဲ့Cat display ကင်လို့ရတာကတော့ end user တွေအတွက်သဘောကျမဲ့အချက်တစ်ခုဖြစ်တယ် big quality ဘိုင်းအနေနဲ့ကတော့အရင်ကြီးတော့မမျှော်လင့်နဲ့ပေါ့ဒါအောင်9သိန်းတန်ဖုန်းဖြစ်တာနဲ့ညီ plastic frame plastic back cover ကိုဝယ်သုံးပေးထားတယ်ဒါပေမဲ့သူရဲ့ back cover နောက်ကပြေးထားတဲ့ gradient texture လေးတွေကတော်တော်ကြီးကိုရောင်ပြီးလေးတွေနဲ့လုပ်ပေးထားတာတော်တော်လှတယ်နောက်က plastic back cover မှန်ပေမဲ့ဒီသူ့ရဲ့ back ကို matte finish ပုံစံလုပ်ပေးထားတာသဘောကျစရာကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာလက်မှာအစည်းအရာတွေပါရင်တော့အနေနဲ့များထင်နိုင်တာကိုတော့တွေ့ရတယ်ဖုန်းကအထူက 7.9mm ပဲရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်အရင်ထူတဲ့အထဲမှာပါတဲ့ဖုန်းတစ်လုံးမဟုတ်ဘဲနဲ့အလေးချိန်အနေနဲ့ကလည်း188 gram ဆိုတော့ပေါ့ပေါ့ပါကင်လို့ရတဲ့အနေထားမှာရှိတယ်50 megapixel main camera 2 megapixel depth sensor လေးထည့်ပေးထားတယ်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် flash mid လေးပါမယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော် ultrametric lens ဆိုပြီးရေးပေးထားတယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော် super ပေါ့နော်သူတို့အခေါ်ကတော့ super iTel S23 Plus ပဲပေါ့နော်အဲ့တော့ mic တယ်ရှေ့မှာတော့ဒါ32 megapixel selfie camera လေးကိုထည့်သွင်းပေးထားတာတွေ့ရပါတယ်အပေါ်ဘက်မှာတော့ design by iTel ဆိုပြီးတော့ဒီမှာရေးထားတယ်ဒီဘက်ဘေးမှာတော့ကျွန်တော်တို့ volume up down power button ပါမယ်အောက်ဘက်ချမ်းမှာတော့ဒါ speaker တစ်လုံးပါမယ် Type C port ပါမယ် mic ပါမယ် SIM slot လေးပါမယ်လုံးဝဒီဘက်ဘေးကတော့ပြောင်းတော်တော်ကြီးကိုမိုက်တယ် display အနေနဲ့က 6.7 inch AMOLED display ကိုသုံးပေးထားတယ် Full HD Plus resolution နဲ့ကြည့်ရမယ် refresh rate ဘာညာတော့မပါဘူးသူက DCI P3 ကို 99% support ပေးရဆိုတော့ဘယ်လိုပဲပြောAMOLED display ဖြစ်တာနဲ့ညီ color saturation တွေဆိုလေးတော့ကြည့်ရမယ် refresh rate ကတော့ 16Hz ပဲ support ပေးတယ်ပေါ့ဘာပြောပါကျွန်တော်ကတော့ဒီဖုန်းကို design အနေထားအရာတော့တော်လှပြီးတော့မိုက်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ် game မစော့ဘူးဖုန်းလို့သုံးမဲ့သူ social media သုံးမဲ့လူ secondary ဖုန်းလုံးတွေနဲ့သုံးခြင်းနဲ့ဟေ့ဆိုရင်တော့သူ့မှာပါဝင်လာတဲ့ Unisoc T616 ခါလဲ performance မဆိုးလာတဲ့အနေထားမှာရှိတယ်ရှင်ကြည့်လို့ရအောင်လဲကျွန်တော်ဒီမှာပုံလေးထည့်ပေးထားတယ်ပေါ့ဒီ616ကအခြေခံအဖြစ်တော့ Snapdragon နဲ့ဆို Snapdragon 662နဲ့ performance မတိမ်မယိမ်း CPU performance တွေ GPU performance တွေဒီမှာကြည့်လို့ရအောင်ဇယားထည့်ပေးထားတယ်နောက်တစ်ခါ MTK ဆိုရင်လဲ MTK G85 2နဲ့ဆိုလဲရှင်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရအောင်ဒါကျွန်တော် graph လေးထည့်ပေးထားတယ်ပေါ့ဒီပုံလေးကိုကြည့်လိုက်မယ်ဟေ့ဆိုတော့သူ့ရဲ့ရနိုင်မယ် performance အနေထားကိုခံမှန်းလို့ရမယ်လို့ထင်ပါတယ်။ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်ဆက်လက်လေးတစ်ချက်လုပ်အောင်ပါ။ Dual SIM slot ဖြစ်ပြီးတော့ memory card တော့ထပ်မံထည့်သွင်းအသုံးပြုနိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူး။ SIM card ကတော့ Dual SIM slot ပါ။နောက်ထပ်ကောင်းတဲ့အချက်ကတော့9သိန်းမှာ under display fingerprint ပါဝင်လာတာဟာပို့ပြီးတော့သဘောကျစေတဲ့အချက်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ Peak brightness အနေနဲ့ AMOLED display ကို900 nits ဆိုတာတော့နည်းရဆိုပေမဲ့ဒါ9သိန်းဝန်းကျင် display တစ်ခုအနေနဲ့ AMOLED ရတာကတော့ကျေနပ်စရာကောင်းတယ်။ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ပုံမှန်သုံးအတွက်ကတော့သူ့ brightness ကLCD နဲ့ရှင်းနေဟိတ်ဆိုရင်တော့လင်းလာတဲ့အရောင် color saturation ကတော့ဆူဆူလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ကြည့်ရတယ် contrast တွေလည်းမဆိုးလာတဲ့အနေအထားမှာရှိတယ်။ iTel ရဲ့ကောင်းတဲ့အချက်ကဒါ global version ဝင်တာဖြစ်တာနဲ့အညီကျွန်တော် Google service ဘာညာအားလုံးကလည်းဒီမှာတခါတည်းပါပြီးသားနောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကကျွန်တော်တို့တကယ်လို့ဒီကောင်လေးမှာ call recording သုံးမယ်ဟိတ်ဆိုရင်လေ तू ကအတန်ဖမ်းနေပါသည်လို့မអော်ဘဲနဲ့ call recording အသုံးပြုနိုင်တယ်အဲ့တော့အဓိကဗျာ secondary phone ကို design လာ Google service ပါတာဆိုရင်မျက်စိစုံမှိတ်ပြီးတော့ဒီကောင်ဝယ်လို့ရတယ်ပါတဲ့ feature တွေကိုတော့ကျွန်တော်ပြပေးမယ်ပေါ့နော် သူက more ထဲမှာတော့ Ultra HD ပါမယ် AR shot ပါမယ် Pro Move ပါမယ် Panorama ပါမယ် Time Lapse ပါမယ်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် Super Night ပါမယ် Portrait ပါမယ် Beauty ပါမယ် Photo ပါမယ် Video ပါမယ် Video ကကျွန်တော်တို့ 1080p 30fps ထိပဲအများဆုံး
ရိုက်လို့ရမယ်ပေါ့နော် Full HD ဘာညာမရဘူး Ultra Steady မှုကိုတော့ဖွင့်ပြီးတော့ရိုက်လို့ရတယ်အဲ့ဒါကတော့ shaky မဖြစ်အောင်ပေါ့နော်နောက် short video ပါမယ်ဒီဘက်ကကျွန်တော်တို့ selfie camera 32 megapixel selfie camera မှာလဲ 1080p 30 fps ထိပဲရိုက်လို့ရမယ် photo ကတော့သူက S23 ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အရင်ဝင်နေ S23 အတွက် S23 plus မှာတော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းလာတယ်လို့တော့ပြောတာပဲ skin tone တွေတော့စိုးတော့မစိုးပါဘူးဒါပေမဲ့ noise တော့ရှိရဲအဲ့တော့နောက်ရက်မှပဲဒီကျွန်တော်တို့ဒီ S23 plus နဲ့ရိုက်ထားတဲ့ပုံရိပ်အချို့ကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့တင်ပြမယ်အဲ့တော့ဒါကတော့လောဆယ်ပါတဲ့ဟာပဲဘရိုတို့နမူနာကြည့်လိုက်တော့ဗောနော်အင်တော့မှာပုံရိပ်အချို့ကိုရိုက်ကြည့်ရတော့ vivid ဖြစ်တဲ့ color ကိုရတယ် night move ဗောနော် night shot ကိုအပြင်မှာနည်းနည်းလေးရိုက်တဲ့အချိန်မှာ noise တွေနည်းနည်းထားတာကိုတွေ့ရတယ်အရင်တော့မကောင်းဘူးပုံမှန်လူပုံတွေဒီကျွန်တော် selfie ပုံတွေရိုက်တဲ့နေရာမှာတော့ရတဲ့ skin tone တော့မစောဘူးအလင်းရောင်ကောင်းကောင်းရပြီးတော့တေချာချိန်ရိုက်နိုင်ရင်တော့ပုံထွက်ကောင်းကောင်းရမယ်လို့မျှော်လင့်ရပါတယ် iTel S23 plus မှာမြင်တွေ့ရမယ့်ရုပ်ထွက်အနေထားပါကျွန်တော်တို့ color တွေ contrast တွေကတော့ AMOLED display ဖြစ်တာကြောင့်ဘာပဲပြောနော် contrast ကောင်းရုပ်ထွက် saturation ဖြစ်လေးကြည့်လို့ရတာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် right နဲ့အနေနဲ့ကတော့အရင်လင်းတဲ့ထဲမှာတော့မပါဘူးပုံမှန်အနေထားမှာပဲရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမှာတော့ color အနေထားလေးကိုကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်လိုက်ပါ Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll display ရဲ့ color အနေထားတော့ bro မြင်တွေ့ခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲဒီဈေးဝင်းကျင်အခြားကုမ္ပဏီဖုန်းတွေ LCD တွေထက်တော့သူ့ရဲ့ color display လေးကကြည့်ရတာတော်တော်အဆင်ပြေတဲ့အနေထားမှာတော့ရှိပါတယ်အခြား cat display ဖုန်းတွေလိုပါပဲ S23 plus မှာလည်း mono speaker တစ်လုံးပဲပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အသံအနေထားဘယ်လိုရှိအောင်ကျွန်တော်နားထောင်ကြည့်ရအောင်ပါ
then alone jay a time we not a then chair through a tema tell you are prison and ye mababu. Does he when in so let the other say Tias Poma Mono speak out alone in it, then cherry by my party. The Chilim Jatamu by Ale, I don't think nothing when you only a Poma time a year or speak out people may through a Poma in Halloween Pura Pura Simpi Valley me. Cajano, the Gelo, the iTel S23 Plus go well, tiny Bahama Badi. I tiny Bali to own people, no? Tiny Baga, the general Loma, system every Loma power, and system every Loma, the tiny Bali Pova me. No, tiny Valley Boy Hato Angel Dima, Diloli, notification of charging a account of Tapame, or time pa, charging, system and take low for Lubali me. iTel S23 Blema, mobile legend was sawing Yame graphics setting frame rate angel super T Puembare, graphics in A30 Puembare, da general gain saw Masawu Yonate, deforma bare, SOCma, mobile legend will tape it up point line, block graphic the Puenesura, Piagage in Pibare. Now take out your Peggy to Chapiabi by me. iTel S23 Plus ma, Tegelumia, Peggy ma, block graphic yard on Roa, GB Rapibare, DC1 ma, Yame, a graphic setting ma. Graphic margin HD high, smooth ultra, balance ultra bono, a general the G99 no ma, point graphic setting, yara, a to do sensitivity and in a 2 gyroscope, polar valaro general, wingy me bono, the chat wingy yao. Tapi Biogenaga, Kings of Wood, General, New Bureau di Gao, Sambinida Mobile, a digaga, Divoma, Peggy when I am black graphic yarn I know, a black poro, General, Digeno, wingy dava. Kings of Wood or the Gao, where would you know, the carriage of your Hada. Rodimeno, Gyro, Yang lead him about, total lead on the Nero she bovia, no, and I mean a time away. Talibia, you know, cannot detail when she later va. Ro, Tiny Peggy so you know, a gyro need hammy on Luciano, Piagera Pipare. Okay, Erotoro Dine, S23 Plus Liu, and Bouncing Low Biro, first impression in a Pupia Mahazo. Do a big quality Adana in nothing so the Zima, Jureka display a phone alone Yara, the gate and Elupio Yare, the company phony watch and I bought a Riemi CC Miado Apinti, Tiger T12 T1 set to Mien and Tomido Winija, SOC pony, Zidan to Maso and out, nothing Winjima, kept display kind a daily use it Tome. Poma secondary phone alone in a smachaja Salali Kanjino, kind in a temapare, phone alone no Piolo Yare, time Elo Zeta ni general Pisa Layara, she depono, Pisa Layara 81 charging government Pamano, 81 charging government Pite Dogaro, Poma secondary phone alone in Yaro, Dingaro and Mish Coot and I when I Atuana Piatanaro Machu, time 18 what para the chair. Kanaga, Purema Roger, 18 what Gango, Madrigeu, the baby and Wayamalaro, Mapioda Hubono. The Lord de General and Waldo de Chima, Purema 81 gown, Pamalavu, speaker of Poma and Itabe Shide, a yen piece and Yaretima, Mapau, 2 years speaker. Now the Kuga, Tuma, Kaunaga, Amulet display Yarabia, nothing, Amulet display Yare, the and the display fingerprint pare. Pare and the display fingerprint, a low pedal Piolo Yare, Camera Yaro, Poma and Itabe Shide, a yen gown a luro, Piolo Miau, General Dizzy Winjama, Twinija, Camera, Yotwa and Itabe, a Camera of Yolin Bureau Mawene. Pawene T1 SOCR. Oh, a yang of Blubiomo King Heavy, sorry to read what Simapi me. Social media don't make so now the secondary phone alone and in air of performance assembly and it had a kuma shide. Gain setting is on national piage die, move legend so frame rate go, super graphical A30 point, Pegima so in G99 ma Yadala. The frame rate diga smooth A12 balance A12 HCIC point gyro level bashi time the phone delay company a total target king so totara mo bono smachaja totabu time so game he so in una setting in yare time heavy so me do the phone king so would ma we de mu a pome smachaja li kai me he so in you chatting it ma pare pabe pyo ba general the nothing win ma the Chabono, a company brand Oppo, Vivo, now Techno, Infinite Hema, Shabono, get display you can be all a smart charger design la shiny hazo, you know. iTel S23 Plus Liha, Lugimeno, the long and by my PPA, secondary phone alone in a PPA, daily use it on a phone alone in a PPA, Guy me hazo,
ရွေးချယ်တဲ့အထဲမှာထည့်လို့ရတဲ့ဖုန်းလေးလို့ပြောရင်းနဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဗီဒီယိုလေးကိုဒီမှာအဆုံးသတ်ပါမယ်အားလုံးဘိုင်းပါခင်ဗျာ